Lawo lamabhela sixoxo sinoke intsundwana ngamakhokozela njengelifu lemvula sisangela abantwana xa likhithika. Phezu kwentaba selenge ngabo vapho mnomanontshanga sodibandelezo sihlole zidibileyo indlela zidibile indlela. Sidibile indlela bayabuza abantu abahle ukuba ngubani lo uculayo bhele kule ngoma. Ucula kamnandi kangaka ngumvuyisi bantu abahle. Zezi sidi sizithenga phezi renkini sizithenga ecala kwendlela. Ithi xa ubona kugcwele abantu bomithe ngathi kugcwele nje pha mhlawumbi uzawufika inguye umvuyisi nabanye ke nabanye esimane sibadlala apha ekhaya ngabo abo bafumaneka apha ecaleni kwendlela. Masiqhubeke size namhlanje is 29 October 2021 is 2020 ntoni? Yes, 2021 is Friday luloko losuku esiye sithake. Namhlanje sithetha ngokuvuka usitya. Okanye uthi xa ubulela uqonda ndiphuphe ngathi noko bendiramza ibize kumntu omnye waphupha ulusu omnye ndaphupha inyama omnye ndaphupha this. It doesn't matter xa ubuphuphe usitya. However, it's very important ukuthi nawo amathongo la sijonge the context. Sometimes ukuphupha usitya has nothing to do with ukudliswa. It depends on the context. But asithethi ngaloo nto ke sithi wena mntu othi ulapha eKapa uyazifuna ezikhombo zakwabhele sithe ziyafumaneka phaa kuye uMangwanya. Bayichaza kabantu le ndawo kaMangwanya bathi ingasemfuleni e-extension 6. Hamba ke uyozifumanela ezakhombo ziyaphela. Ukuba ufike isekhona unelakhi ubufika iphelile uzawushiya igama odelwe uphindwe ithatha kuye uMangwanya. Inamba yakhe ke ngula 078 461 4126 ngu-078 461 4126. Sidlule ke kuleyo kaMangwanya sithi wena mntu othi ufuna uthetha nobhele you make an appointment apho sawuthi sijonge le nto uzanayo siyihlamahlongwana phezulu. Come with i-diagnosis, come with i-course of action. Baqhubeke abantu baye phambili. Nantso ke into ye-announcements singene kuyo le ncoko yanamhlanje apho sithetha ngokuvuka ubutyiswe into ethongweni. Masiqale ngawe ke othi hayi mna bhele akukho kwanto endivuka nayo kuba mnyama ebhodini. Ziba khona ke izizathu zininzi kodwa sawubalula nje ezizine. Uyakwazi ungavuki nathongo mhlawumbi kaloku wena uvalwe ngabantu abafuna ungababoni, abantu abakuthakathayo. Iyakwazi ke amaxesha amaninzi ube uvalwe ngaba bantu ba-too close to you bangafuni ba ubabona. Abantu aba-too close to you can be abo bantu kasifuna ubachaza. Ngelinye ixesha uvaliwe kuba ulaliswa nesilwane, kuba kaloku nayo le nto funeka umane uphupha wena ingathi ubuleli nabantu usingatha amasane. Yabona le nto yakho ezinye izinto ungaziboni yenziwa ngabom laa nto kwenzela uba ungayiboni nenye efana uba ube uyayibona. Ngelinye ixesha lo mntu ulala naye ngumntu oneerhorho zakhe mntana omhle, so ufuna uba ungaboni ezi zakhe akuvale mba kube nzima. Kanti ke unumber 2 kuyakwazi ukwenzeka ukuba ingxaki lapha kuwe wena mntana omhle awuyenzi le nto kuthiwa kukuziklina. Bayikhumsha kabelungu bathi you detox. If you detox, yakhumsha ke ngoku bathi if you detox kubakho i-clarity nalapha kwi-dreams. Kanti if wena awu-detox you become cluttered. Yasiva esasilungu basimnandi. Iyafuna ke uba ube nawo amayeza ophalaza, amayeza ocima, ube nguloo mntu ufuthayo ukwenzela uba ungasithekelwa mntana omhle, because nokufutha oku has to do with the energies. Andithi nje uba mdaka wena at a physical level, even at a spiritual level uba mdaka. Is important ke ukubana uyenze le nto kufutha. Khona ke izinto zokufutha ziyachazwa kuyonke le ndawo, okanye wena uzifumanele ezikhombo zalapha ekhaya. Ikhona le simple kuthiwa ikhombo yesichitho, ingugalele ebhayini leyana ikhombo akuklina nje, sometimes ayibhalelanga ndawo iyakuklina. Kanti unumber 3 kuyakwazi ukwenzeka uba nje bungaboni nje nantsi into apha ekhaya kumdaka apha ekhaya kukho izinto ezikusithayo. Ipurpose uba ungaboni zona. Yabona ke lamakhaya ethu amdaka, mhlawumbi kukho isilwane apha ekhaya okanye zizinto zasebumelwaneni ezilapha ekhaya, zizinto ezithunyelwa apha ekhaya kumdaka apha ekhaya. Khawuyifumane le khombo ithi gila umkhondo. Siyayigila imikhondo ngala khombo kwezi ndawo sigila
kuzo. Kuba nguDisemba ngoku sizawuya kuDisemba, kulapho zididiyelwa khona izinto ezininzi apha ehlotyeni. Njengoba seziqalile nje ezinto zokuvuka ungathi ubusitya okanye uvuka uqathulwe, uvuka udiniwe mvanje. Uyayiqaphela uba oko kuqale uSeptemba uvuka udiniwe. Sincokola into ezikumila kunjalo apho sithi khawulijonge ikhaya eluhlala kulo, uzijonge nawe. Unumber 4 and unumber last kule mizekelo imbalwa ngabantu bekhaya abasaveli. Remember kaloku at a spiritual level le nto uyithongayo uyiphathelwa ngabantu bakokwenu kuba bekuvulele loo window for you to see loo nto ithile. Xa bebhekelisiwe kuwe okanye bekuqumbele ngezinto eniqumbelene ngazo zekhaya, kuba sithe, kuba mnyama ebhodini mntana omhle, ungaboni neyokuqala. Masidlule ke sithethe ukuthi kutheni uzawuphupha usitya nje. Sawubala zibe sixhenxe, ziyakwazi noba yi-15. Masibale nje ziziphambili ziyi-7. Kutheni uvuka usitya? Uyadliswa mntanomhle kuba udliselwa loo nto singazuyichaza ininzi. Mhlawumbi wena kufuneka ube sisithunzela le nto ihamba nje ipopayi engaboni noba kusemini noba kusebusuku. Ngenye ixesha uyadliswa kuba ufakwa izibhobo, bayikhumsha ke kwezinye ikona kuthi ufakwa amalumbo, bayikhumsha, kude kufumaniseke uba wena ngelinye ixesha ngoku kudliswa, the purpose sometimes yinto engu-long term, ukuthi uzawudliswa ngoku ngento ezawusebenza nini. Loo madliswa njalo kuyathanda uba ngamadliso okudliswa phakathi kwekhaya. Udlisela uba ifuture yakho ingabi yo-future. Ndiyazi ukuba xa ingeyo-future iba yintoni. Ngenye ixesha uyadliswa ke kunumber 2, udlisela ukwenziwa isithunzela. Uba uyosetyenziswa, uvuka udiniwe, ulala imini yonke, you are good for nothing. Yabona ebusuku awuya nobulele nobuhleli kodwa apha emini udiniwe. Udliselwa loo nto mntanomhle. Mhlawumbi wena nguwe lowo mba lamangcwaba, nguwe luqhuba ezikheyitshi, nguwe lo wenza ezi zinto zasebusuku, udliselwe loo nto. Ngenye ixesha udliswa kuba uvalwa. Yayikhumbula into besiyithethile, udlisela uba wena ungaboni into elakho idliso lizokwenza loo nto. Unumber 4 sithi ufakwa isichitho. Udliselwa isichitho, ayikho enye into oyidliselwayo elakho idliso, particularly la madliso otywala. La madliso otywala either lizawufakwa etywaleni okanye uzawulidla ulele ube ngutywaleni sesakho isichitho sotywala, okanye udlisiwe ngulo mntu uthandana naye ukudlise ulele. Not uba ukudlise wakuvula umlomo, elakho idliso lisetyenzwe ukuba ulitye ulele. Unumber 5, uyakwazi ufakwa isilwane ngedliso. Njengoba uyakwazi ufakwa isichitho, uyakwazi ukufakwa isilwane ngalo idliso eli. Unumber 6, uyadliswa mntanomhle kuba uinitiatwa nezalapha entakathweni. Ngene ngomane usitya, uyayibona le nto lena, and then before you know it songumthakathi wena, ungenile kwezinto zasebuthakathini. Kanti unumber last sigxininisa lebe sesichazile yezi zibambelelo. Siba difficult ke esi sibambelelo esifakwe ekutyeni njengaso esasilwane. Uyabona ke lena yesilwane, uzawufakwa isilwane ulele, then uzawuza kwaBhela, uBhela azokhupha isilwane ngokuba kuthathe kuyokwenziwa inkukhu emlanjeni, kuhlambe nibuye fowune, Tata uBhele laa nto isandilala, laa nto kaTata uBhele itheni ngoxesha yikaTata uBhele. Esi silwane sifakwe ngokudliswa, eyokuba ngokuyohlanjwa, kuxhelwa inkukhu, kwenziwa izinto apha enkukhwini, ikhatywa inkukhu ibaleke, usahlunyuka nayo le nto yesisilwane. That is why is important ukuthi ingaske before uye kumntu onyangayo okukhupha isilwane, siqale sijongwe sisilwane ukuba siluhlobo luni, kuba kaloku awuzukhutshwa uthikoloshi ngendlela yenyoka, awuzukhutshwa inyoka ngendlela yesinye isilwane. Zikhona ezi zingo-complicated oomamlambo.
awuzuba ngathi xa kutreat uMamLambi ngathi kutreatwa uThixoloshe, because kaloku azithakwanga ngokufana. Esi sifakwe ngokutya sifuna ukukhutshwa ngolo hlobo. Asithethi loo nto ke, sithetha ukubana kutheni uvuka usitya. Umbuzo ke ngokubhele uyinabisile mntanomhle, imnandi siyithandile. What do we do? Bayayichaza kabanikazi bayo into yokuvuka usitya. Zikhona iindlela ezichazwa ingakumbi apha koFacebook. Uzawuthiwa vuka urhabule umchamo. Iyasebenza ke loo nto because ikhule siyixelelwa ukuba iyenziwa. We are going to talk about umchamo wakho. Suhamba uye ezitoilet uyokhima ichamo, umchamo nge-5 litre usela. Hayi, kuthethwa lona wakho, not omnye umntu. Iyasebenza ke laa nto. As u-short term, as unawo, iyona nto siyi-emphasizayo ngokuvuka usitya. Do something right now. Noba uye wathatha ivinika, wathatha i-whatever, do something right now. Kuthe lidliso lingabi sazinza liphalaze sithi. Even if uthatha amanzi ufaka ubisi, uthatha amanzi ufaka ityuwa, uthatha amanzi, noba wenzeni in the name yokuba lingazinzi eli dliso. Abanye bazawuthi fumana amafutha entlwathi okanye amafutha engwenya. Abanye babize ke zabo izinto kuthiwa khotha loo mafutha, ungagongquzi amafutha. Apha ke xa sithetha ngamafutha, wena mntu olandela le channel, you know our attitude towards amafutha esiwafumana kwi-herbal shops. Uzawuthengiselwa amafutha kuthiwa yintlwathi, kanti ngamafutha enkukhu. Uthatha la mafutha enkukhu, mhlawumbi azinzise laa dliso. We don't know. Ingaske xa usebenzisa amafutha, get original. To an extent sithi wena mntu u-self-respecting, don't buy amafutha oyazi ukuthi awayo original. Don't buy into oyazi uba iyi-fake and assume ukuthi kuba sewuyithengile izawuba ngu-original. Ukuba ufika apha ekhaya wena ukhuza apha ekhaya, akhona amafutha esinawo ambalwa 2, 3, 4 esiwathenga kubantu esiyazi uba ngawo la. Ukuba kuthiwa ngamafutha kaxam, asuka kuxam. Ukuba ngamafutha engwenya, asuka engwenyeni. We buy from someone who had ingwenya, not kwezi herbal shop le nto ibe yi-R10 kodwa hey, asingeni kuloo nto. Bathini ke apha kwaBhele abangenzi imichamo nezinye izinto? Not that ezaa zinto azisebenzi, ziyasebenza as le nto kuthiwa ngu-stop gap measure. Uyakhumsha uBhele. Masihlanganiseni ke nangamayeza ke bantwana bahle, ukwenzela ukuba eli dliso lingahlali, ukwenzela uba eli dliso silibuyisele kulo ulithumeleyo. Siza kwenza nje into zibe 5, they can be more, but masenze zibe 5. Unumber 1, masifumane le nto kuthiwa ngumagwazi ucaca, bathi ngumbhesa bawubiza ke. Liyeze liqhwethayo, liyeze othi xa uligreyitha, ya bayayazi abaqhela ulifumana apha ekhaya ukuba xa uligreyitha ngumsebenzi. Mntanomhle, fumana yena umagwazi ucaca. If you are lucky, get the roots, they will be brown. Greyitha zona eza roots. Uba uzifumana ii-roots, fumana loo nto uyifumanayo ke mntanomhle. Fumana le nto kuthiwa ngumnonono, bawubiza umnonono. Fumana lona, elo yeza liyazikrakrela nalo. If you can get the roots, in the absence of ii-roots, ifumana leyo ifumanekayo. Unumber 3, fumana isibharha. Ngumazwi ahlabayo ke lo. Greyitha wena zonke izinto sesizibalile. Fumana umthathi nawo. If you can get the roots, in the absence of ii-roots, ifumana efumanekayo kuye umthathi. Number last ke ufumana impindamshayo okanye ufumana uphinde umva, noba yeyiphi kwezinto eziphindisayo. Greyitha yonke le nto ibe fine. Thatha kota teaspoon yento nganye, uyidibanise yonke le nto ubeyingqokelela, and then you can do any of the 2 things. Ungakwazi half wenza insizi, meaning nje balisefekile nje ulitshise epanini. Nantsi ke into esiyithethayo kubantu
kwispace esikuso apho xa sithetha ngentsizi. Masingayenzi le nto siyitshise ide kucace uba ngoku le nto uyayiva uhlobo nditsho ngalo, khawuyithi nje kube khona oba bubrown bublack. Asithethi ngentsizi yoqaphula mos, sithetha ngale ntsizi uzawuyitya, khawuyithi nje ibe bublack brownish ingatshi mntana omhle. And then ke wena uzawumane uyikhotha loo ntsizi qho uvuka nalo idliso. Omnye umntu uzawuthatha le ntsizi, sathetha ngentsizi okwangoku, omnye uzawuthatha le ntsizi ayibeke kwimela, the sharp edge of the knife will face towards you. Uyigalele phayana xa uvuke usitya, galela phayana enye uzayikhotha, umapha efestireni emnyango ujonge phandle ushawutise uthukise, nanku umchamo sowufake emlonyeni and then uvuthele. Xa uvuthela uthe lo dliso malibuyele kulo ebelithumele kuye, liye ke ngoku selihamba ngeemela, uqale watya wena kuqala. Is one way ke yokusebenzisa into yedliso ukuba ibuyele emntwini wayo. Le ntsizi uyayikhotha ke mntana omhle, something ofana uba uyiqhele into okhotha intsizi. Kanti unumber 2, eliyeza lingatshiswanga sithi uyathatha nje uba izeza measurements busewuzenzile. One thing efamba uyazi, kuzawukrakeka ke kweli khaya, izawukraka le nto siyithetha ngayo kuba kaloku inalo mayeza njalo and kufuneka ibe njalo. Uzawuthi ke xa ugqiba ukukha laa nto uyigayile, ukhe nje noba yikota yetispuni yayo yonke laa ngqokelela, ugalele apha kumva wesandla, ukhothe mntana omhlanje, uphose emlonyeni, usele amanzi. Omnye ke umntu uzawuyikha laa nto ayigalele kwikomityi, it doesn't matter the quantity, ugala kwikomityi, izawufuna utshintsha umbala ibe ngathi ngulaa mchamo besithetha ngayo. It's okay. Uzawugongqoza ke wena, noba uvuke wasowukha wathatha into engangexeshana, it doesn't matter because ngoku sibhizi, ikhonto esibhizi yiyo, and then uzawusela. Ukuba ifuna ubuya yiyeke ibuye, ukuba iyakuhambisisa yiyeke ikuhambisise, uyiphinde nangomso ukwenzela uba eli dliso lingazinzi. Nantsi ke yona nto esiyithethayo apha ekhaya kwizinto zasebuthakathini, sithi whatever happens, don't give up. Keep fighting. Noba ulwe ngeyiphi into, noba uye wavuka wena watya amatye, as long as engazukubulala loo nto uzawuyenza. What is important? Do something. Unganikezeli kuba kaloku into zasebuthakathini eyona nto ziyifunayo kuba ube ngulo mntu ulala imini yonke, good for nothing, ube soso sithithi refuse ngobomi bakho. You are better than what they want of you. Just do something egameni lokuba ungahlali nje. Nantso ke besiyiphethe, sizawubuya ngomso ke 30th October ngomso sabe sincokola ke kwezidlumzi. Masiyeke ilale Camagu.